mae eisiau trio wneud hyn mewn just un teg. Dydy hynna ddim am digwydd. Peth gynta, mae syniadau yn rili anodd. So peidiwch â teimlo'n ddrwg am stryglio, grandwch. Dwi efo bach o theori hefo syniadau. Wel, multiple theories, os dwi'n dweud y gwir. Yr un gyntaf, yr un less existential. Existential? Anyway, yr un gyntaf. So, hefo ideas, hefo syniadau, dwi'n rili meddwl ddylia chi trio experiencio. Di'r gair Cymraeg? Experiencio? Hold on. Hello? Hei, ti'n iawn? Dwi'n ffansi. Yndw. Be di'r gair experiencio yn Cymraeg? Profiad. Profiad? Ie. Awesome, diolch. Diolch. Ta. Ta. Masio, hyn ddim yn gweithio, masio profiad. F*** it, we'll roll with it. Gael fi'n chwink. Dwi'n mynd yn flustered i gyd wan. Not a good start. Anyway. Profiad. Na i explainio, iawn. Fatha, triwch deud ia i bob dim. Wel, dim bob dim. Dwi'n isio f***ing lawsuit. Fatha, os mae yna dyn really sketchy efo... Although, i charity mae o, iawn, i charity. A mae cynnig fatha dadas neu f***ing puppies rhywbeth. Dydwch na, rhedwch i ffwr. I charity mae o, iawn. Again, slightly off topic. Syniadau. Os mae yna opportunity yn dod ata chi, just dydwch, ia. Go for it, what's the worst that can happen? Y peth gweitha ydy, da chi'n wastio'ch amser. Ond, da chi dal di gael profiad o'r experience na. Fatha, os dwi'n gweithio allan, da chi dal di gael y profiad do, so mae'n iawn. Reit, let's go deep. Amser stori. So pan o'n i di dechrau cwrs postgrad yn prifysgol, a dim ond tua mis i mewn i'r cwrs, o'n i di colli fy nhad. Oedd o reit sydyn, doedd neb yn rili disgwyl, wel ti ddim anyway, nagwt. A wedyn tua 6 mis wedyn, i'r diwrnod actually, o'n i fel teulu di colli 9. Ac oedd hynna'n rili anodd. So pan oedd y cwrs di dod i ben, o'n i gyd hefo un prosiect ar ôl i wneud, a hyn oedd y prosiect mawr. Ond oedd yr athrawes di deud, fatha, this is your calling card. Dim ond chi sy'n gael wneud y ffilm ma, a dim ond perspectif chi ddylia dreifio'r ffilm. So o'n i dipyn bach ar goll, actually, wel, hyn mwy na un ffordd, really. A wedyn, fatha, lightbulb moment. Be oedd yn consumio fy mhen trwy'r adag yma i gyd? Galar, grief. So dyna be nes i wneud. Wneud ffilm amdan grief. Ac oedd y ffilm mor honest. Oedd o mor wir. Doedd o dim just ffordd dda o deud stori, ond oedd o reit therapeutic hefyd. Ac yn lwcus iawn pan o'n i gyd wedi darfod wneud y ffilm. Oedd o di wneud yn rili dda. Oedd o di cael ei ymuno mewn nifer o gwyl ffilm. Oedd o di ennill gwobr yn Ynys Môn lle dwi'n dod o. Ac oedd o di digwydd ar y 2nd anniversary marwoliaeth fy nhad. So oedd o reit fitting, really. So, be o'n i di wneud oedd cymryd what the fuck's the word again? So, be oedd i digwydd oedd, o'n i di cymryd y profiad reit drist ma a di defnyddio fo mewn ffordd really positif a ffordd oedd yn helpu fi dod drost peth really, oedd yn ddim yn really nice, ond di defnyddio fo mewn ffordd really dda. A dyna be dwi'n meddwl pan dwi'n deud defnyddiwch profiad da chi di mynd trwy, ne triwch profiad lot o pethau wahanol yn eich bywyd. So os mae yna opportunity yn dod, dydwch ia, achos y peth gwaith na wneud digwydd ydy, da chi dal yn cael profiad ond fo, just cadwch yn saff, ia. A hefyd, pan da chi'n gweithio ar project sydd yn really personol, mae yna pressure yna i wneud o'n iawn. I wneud y gwaith y gora mae o gallu bod. Mae o gallu bod yn scary, ond mae'n bwysig hefyd. Mae nhw yn deud ddylia chi wneud rhywbeth sy'n codi ofyn arna chi unwaith bob dydd. Ella bach yn excessive, ond chi'n dall bod dwi'n trio dweud. Ond y pwynt i'r stori ma ydy, pan da chi'n defnyddio profiad sydd wedi digwydd yn eich bywyd mewn gwaith, mae o'n automatically wneud y syniad na just yn dipyn bach mwy Mae o'n just yn wneud y syniad na dipyn bach mwy dilys. Reit, y syniad arall ydy dipyn bach mwy positif. Ne theory. Dyle fi gael mewn theory. Reit, mae hyn yn bwysig, so pay attention. Dydy syniadau ddim yn perthyn i neb. Nothing is original. Mae hynna dipyn bach yn controversial.
Ond, fel o'n i'n deud, basically does a neb yn bio ideas iawn. Mae'r idea mae o'n siarad amdan syniadau a inspiration. A maen nhw'n byw mewn boxes ma. Maen nhw'n invisible, da chi'n gallu gweld nhw. A maen nhw'n ista yna, a maen nhw'n disgwyl i person neu pobl meddwl amdanyn nhw yr un amser, achos maen nhw'n jyst yn disgwyl i gael ei eni. Bewydd, mae hyn yn soundio'n bonkers. Hefyd, os da chi'n potsian o gwmpas ac yn ddim yn defnyddio nhw, mae'r ideas i fod i mynd nôl i'r bocs. Achos os da chi'n wastio amser hefo nhw, da chi'n tynnu fo i ffwrdd o rhywun arall sy'n gallu defnyddio'r idea. Dwi'n actually licio'r concept yma, a dyma pam. Mae dim bach yn romantic, a mae'n tynnu dipyn bach o'r pressure i ffwrdd. So ia, syniadau, dipyn bach yn intimidating, ac y peth gwell fyddech chi gyd wneud heddiw, o heddiw mlaen, ydy just ewch allan a just dechreuwch creu rhywbeth. Diolch ots be ydi o, just creu rhywbeth. Da chi wedi clywed am y term, it's not the destination, it's the journey. Mae hynna mor wir. Dim ots be ydi o iawn. Pan da chi'n edrych yn ôl, da chi o hyd a meddwl amdan y journey. Example ydy de, hefo'r ffilm o'n i wedi gwneud blwyddyn dwytha, nath wneud yn rili dda, di gael ei sgrinio New York, oedd wedi mynd yn international o bob dim, ond pen dwi'n meddwl yn ôl amdan yr amser, amdan y ffilm yna, na i o hyd meddwl amdan wneud o, bod on set yn ffilmio, bod yn stressed, gwaith papur yn bob man, pobl yn gofyn be dwi'n neud a be dwi'n neud, lle mae'r camera i fod i bod, os na gola, mae'r hogan make-up yn hwyr, mae'r actor yn sal, na i o hyd meddwl amdan wneud o, a hynna oedd y part oedd y mwy stressful. So just enjoywch y proses o wneud. Dim ots be ydi o iawn. Achos, rhan fwy o'r amser, neithom troi allan y ffordd a'ch isio fwy troi allan. Weithiau neitho, a mae hynna'n gret, ond masio enjoyo'r proses. A pan da chi'n enjoyo'r proses, fydd yr ideas yn just dod. Iawn? So, dechreuwch just wneud rhywbeth. Dechreuwch masio profiad. Masio lot o hynna. Dwi'n o hyd yn iwsio'r analogy yma iawn, mae'n dip bach yn bonkers, ond go with it iawn. Ni fel pobl sydd yn reserve, sydd aros i mewn i'r tŷ, sydd ddim yn mynd allan, wrapped mewn bubble wrap, ddim yn exposed i'r outdoors, pobl sydd yn wahanol i nhw, maen nhw fatha tortillas sydd yn rili plaen ac yn afiach. Maen nhw'n oce, ond pobl sy'n mynd allan, pobl sy'n dweud ia i lot o pethau, pobl sydd yn gwrando ar stories, pobl sy'n darllan, pobl sy'n interesting, da chi fatha'r spices iawn, da chi'n rhoi yn y tortillas a falle. Pa'r un sa chi'n licio, god ma'n analogy na'n dwi'n gobeithio da chi'n dallt. Anyway, god mae hyn wedi bod yn mess o fideo. Summary. Just to creu rhywbeth sydd yn diddorol i chi. Ffindiwch pobl, mae hyn yn bwysig. Let's go back. Os dwi'n sgrolio ar Instagram neu Twitter fi de, mae'n llawn artists a photographers a pobl sy'n ffilms. Dim hyd yn oed pobl fatha Steven Spielberg, pobl sy'n enwog yn barod, ond pobl sy'n rhan oed a fi, yn yr un sort of situation a fi, sy'n just yn really dda a maen nhw'n uffernol o creative. Does na dim byd yn wrong hefo gweld rhywbeth sy'n inspiring a da chi'n meddwl, dwi eisiau gwneud rhywbeth sy'n dipyn bach wel yna. Da chi'n cofio, does na dim byd yn original iawn. Or is it? Na i gadael chi penderfynu ar hynna. Please triwch ffindio pobl sydd yn yr un gymuned â chi i gweld be maen nhw'n neud. Expand your horizons. Hefyd, mae syniadau yn dod ata chi mewn llefydd reit unorthodox, mewn ffordd reit unorthodox. Os dwi'n stryglio iawn, rhywbeth dwi'n neud sy'n helpu fi yn uffernol ydy. Ignoriwch dillad sy'n sychu iawn. Ond, dwi'n jyst yn sgwennu lawr rhywbeth sy'n dwi'n meddwl allan neud helpu efo ideas, efo rhyw fath o syniadau, whiteboard. Mae hynna'n helpu fi. That's not to say, da chi i gyd angen prynu whiteboard. Fasa Jeff Bezos yn rili licio fi am wneud hynna. Amazon brand deal. Na. Anyway, os dwi'n stryglio hefo syniadau, llefydd dwi'n rili gallu ffocwsio ydy os dwi ar bus, os dwi yn y shower, bach yn odd, os dwi'n allan am dro, heb ffôn, hefyd os dwi'n cysgu, hefyd rhywbeth arall dwi'n neud ydy, dwi'n cadw notebooks, lle dwi just yn sgwennu ideas, dim ots os ma'n hollol achos ella bydd na idea arall yn dod yn ei le, you never know. Dwi wedi bod yn gwneud ffilms, tynnu lluniau, neud graphics a falle am bron i 10 mlynedd wan, a hein ydy'r notebooks i gyd dwi'n cadw.
Hwn ydy'r un dwi'n defnyddio ar y funud. John ma'n llawn eto, ond getting there, de. Just yr ideas, rhan fwy ohonyn nhw'n hollol shit. Ond, gwybod, be dwi'n licio meddwl ydy, swn i'n wrth y modd dod yn ôl at hwn mewn tua 10 mlynedd arall a just gweld, ac ella pan dwi'n, achos peth ydy de, mewn 10 mlynedd, fyddai dal yn stryglio, fyddai dal yn stuck efo idea, ond ella bod na rhywbeth yn hwn yn helpu fi mewn 10 mlynedd, you never know. So mae'n really nice just cadw, sbia, be f*** di hynna? Be di hynna? Ond, dach chi byth yn gwybod, ella mae na rhywbeth yn hwn, neith helpu fi yn y dyfodol. Anyway, tynnwch lluniau, sgwennwch blogs, creu vlogs. A'r peth ola na i siarad amdan ydy, be mae vlogs di wneud i fi. Pan o'n i yn ysgol, o'n i'n person reit swyl. O'n i'n distaw, o'n i'n licio cwmni fy hun, ond ers i mi dechrau vlogio, na di helpu fi'n ofnadwy. Not to say I'm a changed man overnight, but dros amser, dwi'n reit confident wan. Dwi'n outgoing, a rhywbeth mae pobl yn meddwl sy'n really odd ydy. Dwi'n actually licio siarad yn ffrynt o pobl on y crowds o pobl. Diolch yn broblem yn fi dim mwy. A mae achos o hwn. Mae'n peth odd i siarad i camera, a neith o cymryd amser i chi i adjustio. Ond, sgynna'i'n broblem cerdded i fyny at rhyw random stranger a dechrau siarad efo nhw. A mae hynna achos o hyn. A mae hynna achos o'r vlogs. A mae hynna yn rhywbeth sydd am gwella lot o skills. Da chi'n mynd hyd nod meddwl sa neud. A hefyd, os da chi'n neud o yn yr iaith Gymraeg, even better, gwell. So yeah, gobeithio mae hynna'n helpu chi. Mae ideas yn anodd i pawb. Ond os da chi'n gwybod beth sy'n helpu chi'ch hun, cos mae pob yn individuals a mae pob hefo proses really wahanol. Ond, os da chi'n dallt sut da chi'n gweithio, neith hynna'n helpu lot. So pob lwc, ewch allan, creu rhywbeth, a dwi'n really excited i gweld beth da chi am wneud. Hwyl.